Bienvenue à Saveurs Locales, c'est avec plaisir ki nou retrouv ou pou bann nouvel reset. E zordi nou pe fer enn deser a baz de papay. E zordi nou pe fer enn gratin de papay avek du lait de coco, enn reset tre, tre fasil a realize. Vi ki a Rodrig, preske tou dimoun ena enn pie papay kot li, alor, enn mwayin fasil pou nou fer enn deser, e sirtou se enn deser pa konplike ditou. Donk, lapapay, nou servi li pou boukou de soz, nou servi li pou fer kari, asar, salad, mem gratin kan li ver. Kan li mir osi, nou kapav fer bann gato, bann deser osi avek papay. E la, pou sa reset la, nou pou bizin papay, enn papay mir, du lait de coco. Donk, pou enn papay, nou bizin 200 mililit lait de coco. Nou bizin lapoud koko pou alafin nou gratinn nou papay, nou deser. Du beurre, nou bizin du beurre, du miel e donk, esans de vaniy. E la, dan lareset, vi ki papay li deza sikre, nou pa met disik, nou pou met plito enn kwiyer a bous de miel. E osi, nou pou bizin zi limon, donk, ki mars bien avek papay. E kouma zot kone, papay, se enn ingredian, se enn prodwi ki ena boukou, boukou de bienfe pou nou lasante. Par exanp, li antioksidan, parey kouma boukou bann fri, li antikanserez e osi, donk, li antivieyisman. Se enn de bann rar legim, fri, ki, donk, ed nou pou rezener nou bann selil. Donk, li anpes nou, swa li ed nou plito pou ralanti le vieyisman nou lekor. Donk, pou lareset, nou pou pran nou papay, nou koup li. Donk, enn papay bien mir. Vi ki nou papay li bien mir, nou pa pou bizin al eplis li pou nou koup li. Tou sinpleman, nou pou grat laser papay la direkteman dan nou bol. E papay, li tre bon osi pou bann dimoun ki gagn problem pou dizere. Donk, li ed nou pou dizere. E papay mir, mem so lagrin osi, nou kapav konsome. Donk, li enn vermifiz, kouma nou dir, touy bann lever dan lekor. Vwala, donk, nou rekiper laser nou papay, la nou ekraz li enpe. Donk la, nou pou al met nou papay kwi pandan enn vintenn de minit avek so bann ingredian, du lait de coco, du miel, jus de limon, egalman esans de vaniy, e alafin, nou pou al pas li o four. E la, nou al met nou papay. E la, nou pou al met osi nou zi de limon. La, nou met diber, nou met nou papay, zi enn limon. Nou pou les li kwi pandan enn vintenn de minit. La, nou al azout nou dimiel. Nou met anviron 2 kwiyer a bous de miel. E si nou ena enn papay ki bien, bien sikre, a se moman la, nou kapav met enn sel kwiyer. Ou si papay la, li bien fad mem, a se moman la, nou kapav met osi disik. La, e la, nou pou al azout nou le de koko, 200 mililit. E la, nou pou les li kwi ziska ki li redwir konpletman. E answit, nou pou al les li gratine o four avek so lapoud koko. Donk, petet mwin de 5 minit, zis letan pou lapoud koko la, li, ou trouv li koumans griye, vedir li pre. E la, nou al azout enn kwiyer desans de vaniy. E la, nou met li sir fe dou pandan, donk, kouma mo dir, nou pou les li kwi enn vintenn de minit ziska ki li redwir. Vwala, apre enn vintenn de minit, nou papay inn redwir. Donk la, nou santi deza sa parfin le de koko. Ena osi vaniy dedan e dimiel. La, nou pou al pas li o four. Met nou papay o four, nou pou met koko rape lor la. E la, kan nou trouv nou koko inn koumans griye, vedir nou pla inn pre. La, nou al met li o four, zis letan ki nou koko griye. Apre 5 minit, nou pla inn gratine. Saver Lokal pran fin isi. Mersi ou'nn swiv nou. Zordi nou'nn partaz avek ou enn reset tre sinp a baz de papay, donk enn gratin de papay o le de koko avek di miel lokal, egalman limon, donk tou bann prodwi ki nou trouve kot nou. Alor, mo espere ou'nn reysi swiv bann letap pou set reset tre sinp e ki osi ou pou kapav realiz li. Nou donn nou randevou lasemenn prosenn pou enn nouvel reset. Bon apeti!